Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etimiz. 14. bitke kili bitkeynik. Hatırlatım. Bu 7. ders. Kitaptın ismi El Kelimetu fi Fiqhi Dua. Dua fiqhin turahında huz dip tercüme edilir. Bu kitaptın avtoru Şeyh Abdurrazak İbn Abdülmuhsin El-Bedr degan galim. Hem biz bu ағайдың китабын оқығайнық бұнан алда орада тұрағында давам еттерге болдық. Шул кешінің китабын алдық, дұға турасында оқимыз. Мөһим ғибадат. Біз тоқтағайнық шу 14-сі битте әйтілгәйні кеше бөтә яқлап дұғаға мұқтаж. Мин кулли вәдж. Бірінші юлда тұрайы бөтә яқлап من كل وجه كشي دعاء محتاج فقير إليه في صلاح طعامه وصلاح شرابه وصلاح لباسه وصلاح مسكنه وصلاح دنياه وصلاح آخرته محتاج كشي الله تعالى өзінің яқшы ризық табуында, яқшы ісімлік, яқшы киім, яқшы өй, яшай тұрған орын инде бит мәскән, изге тұрмыш дүния, яғни һәм яқшы ахират. Бұлардың барыһы ла Аллаһы Тәғәлә тарафынан бирелә торган нәмә ниғмәт бит инде бит. Һәм бұлардың барыһында без табыр өсөн Аллаһы Тәғәләнән һорарга тиешбез ди. تأمل هذا في وصية النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها. Bunun туралы уйлан ди. Тәәммәл bunun туралы Пәйғәмбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям васыятында, фи васыятин наби. Бұл васыятты Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кемгә әйткән? Айша әсәбезгә әйткән. Вал хадис фил муснад ва гайри. Бұл хадис муснад китабында бар. Әйтелә. Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән Айшаға мөрәҗәгать итеп өндәшеп: "Я Айша, алейки бил кавамил минад дуа." Һин дуаларның камилдарын хайла. Кавамил, камил булган дуаларды хайла. Ни дигән һүз, кардәшләр? Дуаларның үзесенә бүтән нәмәне ала торгандарын, тулы булгандарын, камилдарын, матурларын хайла дигән бит. Ва фи риваятин алейка би җавами'ид дуа. Икенче риваятта, ягъни бу хадистин икенче вариантында әйтелгән, һин йыйыусы дуаларды ал. Җавами, ягъни йыйыусы. Чөнки моны ислапта кайбер дуаларның шундый матур һүзләр була. Әз генә һүзләр әйтелгән бер яктан. Ләкин ошо дуаның өстенә бөтә кәрәкле нәмәләр инеп китә. Хәзер мисалын күрерһегез иншалла. Мәсәлән, Аллаһумма инни ас'алука минал хайри куллиhi, аҗилиhi ва аҗилиhi, ма алимту минху ва ма лам а'лам, ва аъуду бика минаш шарри куллиhi, аҗилиhi ва аҗилиhi, ма алимту минху ва ма лам а'лам. Хәзер тәрҗемә итһәк, аңларһығыз. Ысынлапта бөтә изгелектәр, бөтә ниғмәттәр, иң кәрәкле нәмәләрнең зурдары, бәләкәйләре бөтәһе лә ошо дуаның өстенә керә. Карагыз, ниндәй һүзләр. Эй Аллаһ, мин һиннән һорайым, минал хайри куллиhi, изгелектең, хәйрдең барында, бөтәһендә, бөтә изгелек төрләрен һиннән һорайым. Аҗилиhi ва аҗилиhi, тиз бирелгәндәре һәм кисектерелеп бирелгәндәре. Ма алимту минху ва ма лам а'лам, мин белгәндәре һәм белмәгәндәре. Мына был беренче өлеш. Ва аъуду бика минаш шарри куллиhi, һәм мин һиннән һыйынам ди бөтә төр явызлыктардан, куллиhi, бөтә төр явызлыктан, кисектерелүсе һәм иртә бирүселәреннән. Ма алимту минху ва ма лам а'лам, мин белгәндәреннән һәм мин белмәгәндәреннән. Мына уйлап карагыз. Без бит инде ике нәмә һорайбыз. Я яхшы нәмәне,
ҡулға алыу, үҙ итеү, йә ҡурҡыныс нәмәләрҙән ҡотолоу. Evet, ҡурҡыныс нәмә, бөтөн нәмә кереп китә бит инде. Фәҡирлек, ауырыу, ниндәйҙер унда төрмә һымағыраҡ нәмәләр, күп нәмәләр. Бында хәҙистә бына әйтелгән ниндәй изгелек, хәйер бар, барыһы ла миндә булһын тигән мәғәнәлә, evet. Һәм ниндәй ҡурҡыныс, яуызлыҡтар була был донъяла, бөтәһенән дә мине ҡотҡар. Һәм бында ошондай ҡыҙыҡ һүҙҙәр, мин белгәндәре, белмәгәндәре. Әгәр беҙ ошо изгелектәрҙе һәм яҡшы нәмәләрҙе һанап китһәк, беҙ барыбер берәй нимәһен төшөрөп ҡалдырыр инек. Ни өсөн тигәндә, кеше бит инде бөтә теге изгелек төрҙәрен аңлап бөтмәй, үҙенә кәрәклеһен, һәм ниндәйҙер теге ҡурҡыныс нәмәләрҙе лә иҫенә төшөрә алмай. Ул барыбер нимәнелер ҡалдырыр ине, торғоҙоп ҡалдырыр ине. Ләкин был доғала бына әйтелгән, мин ниндәйен беләм, ниндәйен белмәйем. Белгәндәрен дә, белмәгәндәрен дә. Ҡыҫҡаһы, был доға ысынлап та кәүәмил, җәүәмиә, камил доға, йыйыусы, үҙ эсенә күп нәмәләрҙе, бөтөн нәмәләрҙе алған. وفي الحديث الآخر في صحيح مسلم. Икенсе хадистә Сахих Муслимда әйткән Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям: Аллахумма аслих ли дини яллази хуа исмату амри, ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши, ва аслих ли ахирати аллати фиха маади, واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Ысынлап тәржемә итһәк аңларһығыҙ. Был доғаның эсенә лә бөтә изгелектәр һәм бөтә яуызлыҡтарҙан ҡотолоу кергән. Ҡарағыҙ, нимәтей? Аллахумма аслих ли дини. Эй Аллаһ, төҙәт минең динемде. Аллази хуа исмату амри. Минең бөтә эштәрем эленгән нәмә. Яғни, бөтөн эштәрем нимәгә тотоноп тора, нимәгә эленгән, шул дин тип атала, evet. Шуны, динде, яғни, миңә төҙәт. Был беренсе һөйләм. Ва аслих ли дуньяя аллати фиха мааши. Шулай уҡ минең донъямды төҙәт. Донъя, ниндәй донъя? Минең йәшәйешем шунда булған донъямды. Evet. Biz инде был донъяла йәшәйбеҙ. Әле беҙ йәннәткә кермәгәнбеҙ. Иншалла керергә яҙһын бөтәгеҙгә лә. Кем ошо дәресте тыңлай, Алла Тәғәләгә йүнәлә, доғалар ҡыла, мәжлесебеҙгә бәрәкәт әйләһен Аллаһ Раббыбыҙ. Беҙ әлеге ваҡытта был донъяла ултырабыҙ. Был донъяла беҙҙең ҡәрҙәштәр бик күп эштәребеҙ бар. Шулай бит. Ошо беҙҙең донъябыҙҙа Алла Тәғәлә төҙәтһен, йүнәлтһен, рәтләһен тигән һүҙҙәр. Ниндәй генә эш эшләһәк тә, уны Алла Тәғәлә беҙгә төҙәлтһен, йүнәлтһен. Ва аслих ли ахирати аллати фиха маади. Шулай уҡ минең ахиратымды төҙәт. Минең ҡайта торған урынымды. Ахиратта үҙегеҙ беләһегеҙ, кеше үлеп киткәндән һуң ни тиклем күп эштәр үтергә тура киләсәк кешегә. Ҡәбер, буласаҡ тергеҙелеү, ҡиәмәт, сират күпере һәм башҡа, былар барыһы ла ахират стадияһы. Ана шул ҡайта торған урыным ахиратты миңә төҙәт, ти Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям. Ваджъалил хаята зиядатан ли фи кулли хайр. Хаят, тормош, яғни минең тормошомды бөтә изгелектәрҙең артыуына сәбәп ҡыл. Яғни минең ошо донъяла йәшәйешемде нимәгә китер, бөтөн изгелектәр артһын ошо донъяла йәшәү һөҙөмтәһендә. Вәл мәүтә рахатан ли мин кулли шар. Үлем миңә бөтә төр яуызлыҡтарҙан ҡотолоу булһын. Вәл мәүт, яғни үлем, раха, рәхәт, ҡотолоу, тынысланыу һәм башҡа шундай мәғәнәләрҙә. Мин кулли шар, бөтә төр яуызлыҡтарҙан. Әгәр ошо хәдисте, ҡәрҙәштәр, һеҙ яҙып алһағыҙ, тәржемәһен тыңлаһағыҙ, һәр бер һүҙҙең өҫтөнә мына тәржемәһен яҙып уйланһағыҙ, ошо 4 юлда
бөтә кәрәкле нәмәләр ифкә алынган. Ысынлап та мына җәвамиъ йыйыусы, бөтен кәрәкле нәмәләрҙе йыйыусы һүҙҙәр. Хатта бит инде шундый китаптар да яҙылған. Җәвамиъул кәлим. Йыйыусы иң кәрәкле һүҙҙәр дигән бит китап бар. Мына Пәйғәмбәрбеҙҙең саллаллаху алейһи ва сәлләм шундай үҙенсәлеге булған, ҡәрҙәштәр, ҡыҫҡа ғына дуға итеп, бөтә төр изгелектәр һорай белгән һәм бөтә төр яуызлыҡтарҙан ҡотолоу һорай белгән. 7-нсе дәрес тамам.